Miningngka tarekah bikinyendeken kesayagaan Bangladesh gerpasenanbiong kata Rajang covid18 atau korona rumah sakitt Hasan Sadikkin Bandung ngokolaken kegiatan simulasi alur masuk pasien covid18 pejumahan nu Anyar Kaliwat tineta simulasi teh dicendeken pasien sejena mual tepika Ktepan covid 18. Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung ngalakonan simulasi alur masuk pasien anu ngarendapan gejala infeksi COVID-19 poe Jum'ah anu anyar kaliwat. Simulasi di Pitembeyan TIGD. IGD, upama aya pasien anu datang kalawan gejala infeksi corona, pihak RSAS bakal sarita ngalakonan observasi eta pasien di rohang isolasi IGD. pemaya gejala salesma sesak nafas jeung riwayat kung singalan toka wengkon anuka kontaminasi COVID-18, pasien langsung dibawa ka rohang isolasi khusus kemuning make ambulan. Setutas pasien asu rohang isolasi khusus kemuning ambulan oge dibersihan make desinfektan, piken mastiken kabersihanaan natina ancaman virus. Di direktur utama Rumah Sakit Hasan Saarikin Bandung nembraken RSA kiwarnyagakenlima tempat sare pasien di rohang isolasi IGde hiji di rohang rawat Inap Tur Madina di rohang isolasi khusus kemuning upama jumlah Pasien Lewireaa pihak naugegesnyagaken rohang SUU piken isolasi cop18diananteeta dirina ngajamin pasien Sejen muaat tepka Kpaan etap virus uh, nah, itu maksudnya sampai lari yang lain kan. Sehingga harus ada komunikasi dulu kalau kami menyatakan oh ya, yang ini masuk. Pintu masuk sebetulnya bisa dari IGD, ya. atau langsung ke ruang isolasi kami yang masuknya itu dari arah di ke jalan keluar. Mm -hmm. Apabila pasien tersebut masuk ke ruang IGD, maka dari IGD akan masuk triase, kemudian langsung masuk ke dalam isolasi transit di IGD. Kami di situ mempunyai 5 bed di isolasi IGD, kemudian nanti apabila memang sudah siap, baru diangkut ambulan dengan peralatan lengkap dan ambulan khusus masuk ke jalan keluar, masuk ke jalan ke masuk ke SKK di uh, ruang rawat isolasi. RSIS Bogati Rupanto Asup pasien dina kriteria pengawasan COVID-19 nyata boga gejala flu sesek napas, jeng ayah riwayat kungsi ngalanto kawongkon anuka kontaminasi. Budi Hartati, Bandung TV.